Glaumur is originally hired to Thorhallstaðir to fight a ghost that has been haunting the farm for some time. After Glaumur's mysterious death, he becomes a ghost himself and starts haunting Thorhallstaðir, and far more violently than the former ghost. When Grettir hears about it, he is only too happy to sign up as a farmhand at Thorhallstaðir because he wants to put his strength to the test by fighting Glaumur. In other words, Glaumur and Grettir both assume the role of the monster fighter. Does that mean that they are somehow connected? That one corresponds with the other in some more general sense? Já, mér finnst mjög líklegt að þeir eigi að vera tengdir. Og þessi saga er þetta sígild saga veikindi og lækningu, getum við sagt. Og þetta þekkjum við bara nútíma lækningsfræði. Að þú reynir að lækna veikindir með einhverju meðali, en svo eru kannski aukaverkanindir að meðalinu miklu verra en upphaldið sjúkdómurinn. Og þetta er sígild vandamál mannkynsins. Að það verið að reyna að lækna hluti og lækningin reynist verri en upphaldið vandamálið. Og lausnin verri en vandinn sem við erum að lesa. Við sjáum þetta líka í hagfræðinni, í stjórnmálunum, að það komið eitthvað vandamál, væmar lífveldið var vandamál, svo finnum við einhver lausn og hún verri en vandamálið. Þetta sígilt í öllum svona draugabanasögum. Að ef þú ræður draugabana, þá alltaf hættan svo fyrir hendi að hann verði ennþá verri en draugunum sem kemur. Grettir sem draugabani ekki þannig, hann velhefnaður draugabani. En það eitthvað í honum eðli sem mjög algengt með draugabana í ýmsum drauga og vampírusögum. Að góður draugabani að sumu leyti hliðstæða þess sem hann að fást við. Það að segja, til þess að takast á við ílskuna, þarftu einhvern veginn að vera innblandaður í ílskuna og þekkja ílskuna. Og Grettir, þó að hann sé ekki skrýmsli sjálfur, þá hann tekið þannig. Iðulega, ég held hann sé tvisvar sinnum kallaði tröll í Grettirsögu og hann auðvitað útlagi og þar með einhvers konar skrýmsli og í raunum veru jaðarmaður í samfélaginu, alveg eins og Glaumur. Glaumur erlendur, innflytjandi til Íslands og þar með jaðarmaður í samfélaginu, lausu öll tengsl. Grettir auðvitað af mjög virðulegum og góðum ættum en vegna útlæðarinnar þá hann orðinn svona jaðarmaður líka og í raun og veru tengsta laus að þann hátt að það má enginn hjálpa honum þannig að þó að menn gerir það nú reyndar samt. Þannig að hann að einhverju leyti hliðstæði Gláms og margir álíta Gretti það skrýmsl sem Glaumur þannig að það má segja að við sumum horfi Grettir bara eins og Glaumur. Það margir sem, og sagan sýnir okkur þetta, aftur og aftur, fólk sem lítur á Grettir sem skrýmsl. Og þar með Glaum, í rauninu, það eru til fólk sem lítur á Grettir sem Glaum. Og þegar Grettir síðan veginn, þá hann meðhundlaður eins og skrýmsl. En þá, eins og sem þetta við pólitík, þá snýst vindáttur mjög hratt. Og samúðin verður öll með Grettir og meiri sér og andstæðingar Grettis finnst þetta svífirlegt hvernig hann meðhundlaður. Þannig að endanlegi dómurinn sá að Grettir sé ekki skrýmsl þrátt fyrir allt. En við fáum alveg innsýn. Við fáum alveg innsýn í þá sögu að Grettir sé skrýmsl.